Eri nagotebia, bono nere oikire iga iga, anyare kagwekwanera. Igo kaba amo naintwe goika omoerio tomoche kobwatia omoroberio ekiagera namange ore esemi. Gotakwera ebiro, tiga amoe ribaga, gose imwariganie enchera ya bene, anyare kagototebia amarieta aye, nabo onye nomomaete, gose bono atotebie amarieta aye buya, na ekerogo kiaye, na ase ebunge ya ecounty eria ya Nyamira, nabo agototebia gose naerwe naegwe eposition gose tairi, Naende inki arenge tochia gokora gochia ase amatuko aria bosio? Karibu sana mheshimiwa, bono nabo Asante. gotebia omwanchi omorina, aye ning'o, tomanye gosuka gochia bosio. Aya asante sana omwana ominto Eh, igo ngwaka mbuya mono ase okong'invite gocha ase studio naende indu pole yane ase ogocha late. Ase erieta igo ngorokwa ng'a Nyambega Gisesa, igo ngore ward ya Rigoma, ere Kitutu Masaba constituency. Nigo omenyete iga aria Keroka, ase akorokwa ng'a Westlands. Keroka naintwe ntobwate Westlands, nomenyete, inga kabisa ne rigoma maate, ase akorokwa ng'a Botana aria Biticha, noo inga kabisa. Rigoma Westlands, yaani Keroka Westlands nigo ere rigoma ward. Iga ere rigoma ward, eh, bono Sana, igo omenyete. nkomenyete. Inga inkamenyete kabisa. Mbuya kabisa omwanchi more koigwa igo nigo tore na Nyambega Gisesa. Korwa ase ewodi ye rigoma, ekero agototebia ng'a rende na ng'aki agochia gokora obokori. Tokorakera rende abanto babo be rigoma, ekiagera nabo baranyore ribaga rituko ritang'ani twachakire naye ase omoroberi oyo. Tokorabakera mbuya gisesa. Ee, nde tokoratebie abanto bane be rigoma, abanto ba Mitamayuri, Abore, Nyasore, Kegogi, Eronge, Embaro, Matangi, Keroka enyene, Kerira, Bocharia, ng'ende Rikenye, ng'ende Riyabe, ng'ende Kenyerere, ng'ende Mobamba, ng'ende Borabu, ng'ende Biticha, Ng'ende Sengera, ng'ende Botana, ng'ende Nyanchonori, ng'ende mpaka igoro Mong'oni, inche Nyaigesa, Nyangoba bonsi pi. Mbatebie asante sana ase ogonchora, naende mbaenekeri ng'a egasi eria mwatete tokore ntoyekore, naende obochange eria mwatagete nebe ororo, naende nebe visible ase eground in terms of amagenderero, naende in terms of articulation, gokwarera amang'ana aino Iga aria ase ebunge ya Nyamira, na asande ase Abakenya bare, naende Abakenya bamanye ng'a noo abagusii ebisora mbiasogete bigocha ase ebinyoro bikonya abanto. Mbuya bono Gisesa. Bono ekero togochaka ase ecounty ya Kisii, mbakoagete aria aria ekero omanyete ntwanyorera aba speaker, aba deputy speaker, aba chief whip, aba minority whip, mbakoa ekerogo ase gose bado? Ase tari ase ecounty ya Kisii, ecounty ya Nyamira. Ecounty ya Nyamira eh. Naende omorari egento ekemo totagete tokore, Ntaete ntoe topush gochia motwe tochange erieta ria because ekero nyame abanto abange bamaete abange bamaete Kisii, so Kisii tends gose konyora advantage kobua Nyamira ase abanto bago identify Kisii. Bono Ase aoli igo bono. ase aoli. Igo nagochia motwe toraborie abanto ba Nyamira, toche tochange erieta ria Nyamira, totware Kisii South na Kisii North. Eyende ere Kisii South so so that naria econfusion teri gocha yaba omonto oteba ng'a abanto ba Kisii tore Nyamira. Aria ase assembly ya Nyamira, abasike ntwachora ebiaye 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 ebiao bakang'a bakang'a obo majority whip ekero keria Junet Mohamed yabwate iga aria assembly gose keria gia Osoro bana Osoro majority whip eh bono. Mbuya kabisa. Mwanche morige bono noro tore na Gisesa Majority Whip ase ecounty eri ya Nyamira ekero agotoira. Bono tobe tore ase inko ake toraenda goika ase eward yaye eyio ere igoma aratotebie buna obokoreri bwachakire. Gisesa, oroche obokoreri bwachakire ase eward yao gose bado? Ase eward yane twarakorire ebinto ebinge, chisector ching'ao. Akorete egetang'ani nokora understand naki eward ere, Ngai konyora amagenderero akore naende eminto naende eminto ki biare gokorwa bitaerete, ngokora narakore that analysis, amang'ana ye chipara analysis ngokora nde rero. Naende ng'a abasike chiwaziri chiasoete ofisi, ng'a ngoruga iga nkwanane ndigie omowaziri o Mbati, waziri o waziri o health, health bono nateba gose na obochenu tibae naki naeroka ase gose Obochenu. Health, Wizara ya afya. Eh, wizara ya afya, Obochenu. nkoenane ndigie omowaziri o Naende naende nere twetumae goeta chinyagitari chionsi pi. Egento nakorire omwana ominto mbora nomaete ecounty mbono ebinto bikonya goform, chiwaziri ebasoete ofisi jumatano yerete, chi chief officer nabo barasoe ewiki ende, bimae komove bimae komove kabisa. Lakini ng'a inche Nyambega gisesa nare tas ching'ao tas ching'ao. Naetire chinsoko chionsi pi chire Rigoma ward, naende igo ntaete ntebie abanto be Rigoma na abagusii bonsi pi na abanto ba Nyamira ng'a. Chiserekari chia county governments for the last 10 years bakorire very little investments ase chinsoko. Chinsoko chiarosetigwe na abakansora kare, ng'a inche bono mbase gokwana korwa iga aria ensemo ya Rigoma, chiarosetigwe na omokansora okorwa Kiiro, na omokansora okorwa ng'a Maubi, na omokansora okorwa ng'a Omweri, babo na Emweri, babo Gitongori, nachi chiroro mpaka bono iga. Yaani orore ase abang'ina bakobucha amache korwa igo ogokumia, there's been very little investment. Bono intwe nakore egetang'ani ne trust chinsoko chionsi pi, echi chire eward ya Rigoma nachi documentiri chibicha naende engai chire naende estate chire. Namanyire goeta ase water projects, ndobwate ebisima nkere kia Nyanchonori, kiaremetwe na ecounty na omosike David Angwenyi, oywo ogotoka ng'umbu, na ekiombe korwa ng'a Hope Kenya Alliance, nakerokio naragieteire naende ngoteba niki twamuvire korwa ororo. Nachire egesima nkere kere iga aria Nyabogo kere nya kere actually Nyabogo ya esukuru, kere in Gesima ward, lakini kere orobebe. So that kebase gokonyera bageko amache agocha noo gocha ensemo ya rigoma ache iga aria eronge na ase ande. Naetire egesima kiaremu enywe bono echiboli ngokwanera, nkere kiaremu iga aria aseeee ase akorokwa ng'a bocharia, abanto bataranywa amache. On top of that, ntobwate a big project. ya Nyangori Water Project, nere naye vistry, ntobwate contract on site bono iga. Nyangori nere riria omorai bwense bono achete ngagete omo aria anga omokonyi bwa omorai bwense Doctor William Ruto. Eeh riberera rikaba bo bonsi rikaba onde tanyarete goika ororo. Nero mbagendererete piping, econtract ere oro mpaka March next year, koirania amache korwa Nyangori, amache achete agaika Keroka, bono koya koyerania ase emechie ime. Bakorire Keroka etaoni ang'e yonsi, Montine, Kegogi, Mitamaywa, gochia Nyanchore na ase ande bono nkoirana gochia Rikenye na Riyabe. Eye nase ensemo y'amache na omorero. Eye nensemo y'amache. Ase eproject ya Nyanchore Water Project nigo twarenge mosike omochief oito Marando na abanto bande b'ecommittee echairman babo James, babo Mariera na abande, twa na managed gokwanera na abasongo baria barenge donors, Ngorwa bare donation ya 3 million yogokora eproject eyio. Ey'amache. Ey'amache. So that twaratware chimeeting ewiki yaetire chimeeting ang'e inye isano chiogo prepare for that. Ey'amache ere ase abwo abanto ba Kibwanda, na abanto ba Nyanchinori, na abanto ba Nyangoba. Naende ng'a togokwana iga amatuko atari make, Ninche ng'ire omosike okorokwa ng'a John Matiang'i, oyochoretwe omowaziri bw'amache, nere totarere eproject ya Bocharia, nere toensure ng'a after 10 years of failed dreams abanto bakonya kong'ainwa ekenyoro kia Bocharia na Kielira, amache aino arasokire, abanto bansire ko bansire koyanywa. Igo that's what I've been able korengereria ase chi chiproject chia amache. Naende igo ntagete egento kere basic gekorokwa ensoko, abang'ina batware chinsoko chirosire buya ase bakobucha amache are buya. Naende abaranyare goakanera amache are piping, nere asoe gochia ase emechie. Lakini ekero twenderete gokwana rende amagenderero ayio okobeka ase eward yao ye rigoma, enki eke gisese giakong'usete mono kwaroche emechando abanto berigoma babwetera bateba naye agoika orie ekerogo eke kia obo MCA naende ochie kobakonya. Namache, na afya, gose mbionsi. Koratote ng'o nki giakong'usete mono? Egento kiang'usete mono ngoteba iga natebe ng'a poor leadership eh. Naende the need ya abamura bachire basomire abachire chisukuru babeire exposed ake naro bairane nke bairane nka gokonya ebinto. Inche Nyambega Gisesa narakorire egasi sana Nairobi, nakabeire omorari egari Nation na Standard, I'm an award winning journalist, I've been to over 32 countries. Nanyorire experience ekenge kabisa. Naende nakora ebenchmarking ase abakalenjin, ase omosike Ruto akorwa. Except omosike okorokwa ng'a Sudi, omokalenjin tari gochora monto moriri kerogo. Eki nakio abanto bagenda komanya bono iga. Sudi nere bwegoikete gose nkirasi seto baraza gose saba. Nabo nabo asaigete. Omokalenjin. Omokalenjin, norigereria leaders babo bono iga, omokalenjin naba na omokalenjin orwete orosana ime, orosana ime baria bakorwa Marakwet, Abapokot na abanto bande, tibari gochora abanto bariri ase obogambi. Igo omonto That's the reason omong'aini why ogende West Pokot, bachorete Professor Lonyangapuo, eprofessor bwe bwesabu oyo orusiwu, na oyo orusiwu bono iga na academician, oyo osogete bono iga. Ogende babona Nok, ogende Munyes. Ogende oche Nandi ase oyonde Sang ere omogavana. Sang nomokwe orende omowakili. Ogende Nandi ase koti moja are, koti moja is an academician. Oche Kericho, they replaced bakarusia omoprofessor naende bono omodoctor okorete ki? Omodoctor. Ore ororo. So egento eke nabagusii nabarobwo mbagwenerete kwanza kogiadopt. Enchera eria tware gochora ase oborai ntoteba ng'a education is not important ase nare egocha yakonya na exposure ake. And this is the reason why Abakalenjin na Abaikuyu bakonya gosuka gochia motwe. Nkwarora bono ntwakire omosike Ruto chikura, nonya ekero babaga ebirogo bia National Assembly, igo bwebagera chicommunity ibere. Bakaira almost 90 percent of the seats, bagatiga chicommunity chiabaete chikura ang'e 88 percent isiko. So this community egento nkere balanire gekoba excite ase abanto babere exposed ake basoire obogambi obo. And this is the reason inche nateba ng'a naki ko narakorire egasi eye Nairobi, tingocha rende ngake nche ang'e na nka, na inche mbwate ase abanto ba nka, torore naki toko influence tosuke amo ng'a ekegori eke kia kia gusii. Naende ase ekemanyererio kere norigereria ng'a chikura chiakorwa bono iga ekero nkorigereria assembly eria ya Nyamira, abasike bachorwa, na abasike bare exposed, na abasike basomete. Iga abanto mbachorire onde buya, mbachieti korigereria bese, ogosera koria Eh, bakorarigereria. ogosera nko- nkorigereria bande rende bare, nkorora bare ogosera, lakini mbachore at least abanto bare exposed naende basomete ake. Ogende Gachuba, omosike omoengineer obwaye onsinyo, nakabere eministry ya energy. Ogende omosike Matinga nakorete CPA korwa Kemera. Oche omosike omo MC ogo Nyameino, Nyameino, Kennedy. nakabere nakabere electurer. Ogende omosike Manga, he's been a principal, a long time principal esukuru ya ya Gesure. Oche ward ya Magombo, omosike Minda Riech, nomowakili. Twende West Mugirango, ogende Bogichora, omosike oro George Abuga, nomo CPA. Ogende ward ya Nyamaiya, omosike Elijah Osiemo oyio ore majority leader yaito, nomonto okorete ebinto bia BCom. Nigo totebe abanto bonsi Oche basomete. Bonyamatuta, omosike Matwere, nomonto okabere a long time, a retired principal. Kwarorire? Ogende North Mugirango, omosike Joel Ombongi, nomonto osomete nana korwa Itibo. Oche Borabu Mang'era has been, Mang'era has a PhD, has been a lecturer. Benecha nomo is an educationist. Oyio noyo kiabonyoru. Igo this time abanto ba Nyamira mbatema korigereria amasomo. Nonya na ababunge bachorwa, rora omosike korwa omosike korwa Bogetutu, Clive Gisaira akorete BCom University of Nairobi, ogende West Mugirango, omosike Steve Mogaka na omonto osomerete richiko, ogende omosike Nyamoko, omanye gocha barabwo omosike rende Patrick Osero nere na omowakili naende omonto bw'amaremo. Bono aye twakwanire ensemo y'amache egisesa, Ensemo ya afya, ng'aki esiteti ere ase ensemo eria ye rigoma, amo ensemo y'obochenu, nero meroberio ki obegete rende na gose obochenu ero mbuya ere. We have a very big challenge for a very long time actually for the last 10 years amariogo akoibwa korwa nyagitari we have workers who don't come to work batari goika chigasi chingaki chitakeire we have had very poor facilities ng'a bono rigoma ward chinyagitari mbwate mbwate nyagitari ya Keroka eywo ere main Ngatwara Nyagetari ya Nyabogoye yaagachetu in 2015 etanya koigorwa mpaka bono iga. Nyabogoye. Nyabogoye. Ngatwara enyagitari ekorokwa ng'a ya Rikenye yaagachire etabwati ego omo etabwati amariogo tomanye kwane enyagitari ya Siara nero yatwarire a lot of issues Siara iga ere rigoma maate. Tomanye kwane enyagitari ya Nyanchonori, tomanye kwane enyagitari ya Mong'one. Iga ase amang'ana ya o health. Chinyagitari chionsi pi within Rigoma ward nchibwate problem enene. Naende egento nakorire tina rush go solve that problem cause I know nere beyond inche ng'a omo MCA. Naki naganyera omowaziri omogeni arasoa ng'a bono ecounty ya Nyamira for the first time in 10 years top leadership ya health yachenchire. Omowaziri omwao na omochief officer ore ki? Ore omwao. Bono ntaete ekero aba babere basoire ofisi, omowaziri ere osoire ofisi, toche nere, totarere chifacility echi. Naende nonya nere eyemo tware koigora ekorokwa ng'a morere ere iga aria ase itongo Sengera Biticha, erinde tochitarere, torore naki toko handle issues chiabo. Nigo bono amariogo mochie kobeka, gose amariogo aya aro nachie koe emechando ya ogosira kwa amariogo Koreng'ana naye nachie koera abarwaire banyore amariogo ase chigitari. We hope ng'a abanto kwanza mbabe sensitized ng'a ekero gwachire enyagitari egento ecounty government eragokonye konyora na amariogo are basic. Maybe ebinto ng'a chiparacetamol aria ogo yobokerende obo pain pain yogokanya pain maybe afango na ebinto ekabe people have to know naende abanto batebiwa ng'a naki ekero gwachire nyagitari the reason ogotebiwa gora riogo isiko is because as a chinyagitari public amariogo naro chitafori gokora ki gokonya konyora lakini aria achire naki toko make sure ng'a Iga riachire ase nyagitari. Atumekire enchera engiya tari koigwa. Igo bono eyio ne process totagete gwansa na omowaziri gochia omowaziri Ombati, torore ng'a ne nyagetari ya keroka yarenterwe maybe amariogo a worth ya 1 million gose 500,000, mariogo ki naende abanto bakorete ki? Bamanyete. So that you also want naende ntotagete tobe tochie a positive image chinyagitari echi chiaito, abanto tibakanya gokwana ng'a ogende nyagetari eyio igo orachie gokwera ororo, ebinto ekabira ebio. Obochenu na ebinto ekabi bibe bibe buya. Ekero bono gwasoete obisi buna omo MCA bwe rigoma, chiproject nchire oranyore oyo oruete oachageti. Nigo ogochi gochigendereria gose bono ne chiproject chiao ogochi gochaka gose? Project eyo ase obonyagitari project eyansete nonya neyemo. Nigo teiyo? Aa. Eproject tobwate main bono iga ere Keroka. Igo omogavana ore omosike Amos Nyaribo arigetie omosike CS Doctor Fred Matiang'i bakarenta through the support ya national government korwa Qatar, I think Qatar gose Kuwait, enyagitari ere four stories bayekorire plus tegoaku emocheri na ebuilding ende ebio nabio bigendererete iga aria. Ase rigoma ward in the last emiaka yarire ikomi eri yarosetwe ya Nyabogoye 2015 tianya koigorwa mpaka bono iga. So there was actually No major investment ase health care ase rigoma ase rigoma nonya na ebinto biaito biarenge ebinge biarenge nonya nyagetari ya keroka, ebiare gocha chimashini chia rent keroka, chiaigwa chiaruse nonya egesima nyagetari. Ok bachirusia bachirusia baira gesima baira gesima eh. Mbuya nabo ngotokonya barenge ensemo ya gesima. Twakwanire amang'ana ya amache, twachire amang'ana ya afya. Amang'ana e chipara aro gisesa ase ewodi yao ye rigoma, chipara chiao nchimesete, gose maroche ochimese? In the last 10 years ase rigoma ward chipara nchigoretwe I think more than any other ward ase Nyamira naende echinge chigoretwe chiechiko chigeti kobekwa omoromo bono nabo ngokoa example epara nere ekorwa iga aria rigoma biticha yasoka odirect osoro nere ekorwa kegogi yasoka yaenda montine nere nyaigesa maega nchire chire nyanchonori nchire chire botana igoro nchire chire ekorwa rikenye yasoka onyandwaro igoro so igo ntobwate chipara chinge nokorwa otonya gwasoka mochenwa chipara nchigoire but chibekire ki nchigeti kobekwa moromo Naende omworo noremire ase aange rigoma. So egento ntagete korakore egetang'ani nogoensure ng'a chipara chiria chiaigoretwe chiabekirwe omoro chiraba passable. But rende generally bono iga chipara nchis chinsaregete ase eward ya ya rigoma. Lakini rende omwana ominto korwa ase omojumbe, omojumbe oito omosike Gisairo, na omogabana Nyaribo, ng'a ngokwana iga we are doing about about 16 kilometres ye chipara, project chigendererete, nchire chire supported na kera, ne serikali ya omo ya omogabana. Epara ekorwa Nyasumi, gocha ase akorokwa ng'a Riomoro, osoke Bitiche junction, epara ekorwa Muturumes ng'umbu, osoke seito Kerongo oroche, oche osoke Sengera osoke Igwero. Na epara ekorwa Mong'oni. Esoke rigoma etono. Echi ne chipara chigendererete, naende chipara echi by the way egento abanto komanya neke, igo chikoba expanded chibe 9 meters wide, epara eria erabe highway. Egasi eye negendererete, nakwana na omo contractor, agateba iga arayekore gochia iga aria omotienyi o December January. Ndire korwa magega y'amatuko okonyora ng'a aba omo MCA agoteba naye epara eye neye omochumbe, omochumbe oteba naye neye omo MCA, Gose ne ekaunti, aye bono naki ogochi gokora ng'aki mogochi kobwatana nomochumbe Cliff Gisairo kwene kina chipara chionsi nonya no ekero akoagacha chia national naye buna ase ekaunti nkoagachire chibwenere. Inche na omosike Gisairo titobwati any competition orache otebe ng'a eye neye omojumbe na eye neye omo Lakini- gose gose Gisairo gose Nyaribo gose Nyaribo etikari mwa MCA tari korosia para. Omo MCA iga agosuggest, ecounty government yakora ki? Ecounty government executive nere eko implement project. Lakini goika osabe. But ke- goika naye ogosaba ng'a omo MCA. Naende the kind of collaboration eria tobwate, neye ogoteba ng'a ng'a bono totebe chipara nche chikorosigwa bono niga natebire echi chire iga aria Senkera. Echi ne chipara chiria chinke chia ecounty government, but they are being expanded through ebudget ya national government. Igo tingocha ntebe. Ntebe gisesa, tari ng'o? Tari gisairo. Tari gisairo. Thi- These are projects, chia the project naende ngo every month ngotwara tore. Emeeting aba MCA bonsi pi sita babo getutu na omojumbe oito ngotwara tore emeeting every month yokorengereria chiproject echi. Totaetete koba ng'a oyo nere okorete otakorete ki? Bono Takoreti. mochichaka omokutano gose mwachagete Twansete after twabwate chikura. We meet every month. Ekero twanyorire nkonyora tore omojumbe, oto twa discuss development issues chie chie constituency yaito, chie ward twamotebia iga ere iga na iga na iga na iga. And that's where naki kiagerire tokonya komove gochia motwe. Eh, narora tena bado kazi haijaanza vizuri eh, ngotebi ngobori mwe MC one Gisairo eh, Gisesa arigererie amang'ana yokoigora chibara buna agendete gokwana igo oigore chibara mono abanto banyare bakwa Naki nateba, para chitori komenta koigora, chipara nchigoire. Nomoro mwogora ki? Nomoro mwokobeku, na chiri maybe chikoba expanded, na amakarabati abeku, chibe maintained chibe chibe buya. Naende ng'a nere mbora mboro abanto bamaete mono ecounty ya ebinto bikonya goansa gochia motwe. Nonya national government omanyete tibiransa. Mbirachake. Aya, mbono mbono Ruto, ebinto ebinge bigokorwa is from a budget eria yakabeire yarenge ororo. Nonya national government ndero rituko ritang'ani omosike William Ruto, agorusia elist ya chipermanent secretaries. Abarabwo ba accounting officers nabo babwate ekiara. Igo toraganyake. So what is happening with these are projects that had been planned which you are now implementing. Yes. Nara korwa na Lydia Mokaya agoteana na mboreri Mheshimiwa Gisesa na ere nachie goikerani aya agokwana ande nase amache ase emiaka etano ere bosio. Ere akobona akora agotwara doubt nabe Lydia nochie goikerani ase ensemo eria ya amache ere agokwanera na gwateba abanto rende bachie konyora amache nochie goikerani ase emiaka etano. Eproject ya Nyangori, naende ntaete abanto be rigoma bantegerere buya. Project ya Nyangori, amache arwete Nyangori, akaruga Chuba ward, ageta Rigoma ward, agacha Keroka akagenda gochia Kisii county. Abanto bakoyabu bakoyanywa, abanto asa ase chipipe chiaito tibari koyanywa mache. We are ensuring ng'a piping yairanire ororo, naende negendererete econtract ekwera in March, igo mbache konyora amache aywo. Eproject ya Nyanchonori water project, amache akwa are ase ake iga, naro nko ensure tore through the donor, nkoenda are gochia ase aatambe. Eproject ya Bochari the same, those are major project chire ase abwo maybe between 100 to 300 households. Alafu na amang'ana aye nakwanire ayio amache abanto bareng'usire na ebi ngokorekana bire. Cynthia Nyaboka akoboria iga na gwakwanire igoro na chipara nchigoire, Ninki ekogera omo omworomu oyo agorateba inki omworomu otare kobekerwa koreng'ana na gwakorire obotuki, inki otare kobekerwa ekiagera ngwateba nororo? Egento kiaigete nkorengereria gekaba na obokurumi, abanto bagaika bakaba satisfied ng'a bono twatwarire obogambi obo otari lazima tokorere abanainchi egasi. So oria omwana ominto igoro naetete ekero narwete Nairobi, omworomu bwa ecounty ore omonge sana, aria riabore, omonge ase akorwa ng'a Risa. Omworomu nochandire abanto ore kegokia esukuru ogende orusiwe otagwere chinyomba gochimata, eye nkegokia esukuru. Omworomu nore bocharia, sobo ariemba, omonge. Omworomu nore nyanchonori, esukuru ime, omworomu naende nokare mong'oni igoro. Omworomu oyo nobwe bw'eserekari gose noyo Oyo nomworomu bwe county government. Abanto ngo claim bare ng'a nabo bayaakanerete chibesa but they didn't. The former MCA ngo claim nere oakanire but they didn't. Oyo nomworomu oakanire na county government of Nyamira, okaremwa na ebiragita bie county, abanyene bakarika agreement na ecounty government ya Nyamira. Oyo nomworomu bwa abanto ba Nyamira, abanto intwe totaete gotumia. Eeh omworomu gento osoke, otumeke ase chipara chiaki? Chi'abananchi, tari Egento individual. chipara gisesa nache kobori nkiregeka ase bono omoro mokoro ororo nki kerabe gekong'u chipara echi gotichwa chibwenene ande nande kera omonto agogo mwateba buna abeshimwe ng'a embura nere ekogera embura nere ekogera chipara chitari koroseka. Eprocess ya procurement teransa because bono tochi gotwara chi chief officer maybe in the next one to two weeks go procurement process torakora ki? Teransa, rero county yansire go procure, normally bagotumia MTF ere national government motorized transport fund babaakane bamanye korenta ebiragita. But meanwhile narenge na omogavana naikaransa na omogavana nkamosaba what I call as a emergency para ibere isato for emergency ase narabe kabisa antigerie nonye na ekeragita ekemo gekonye and he agreed. Bono okonya korengereria nkorigia inde omowaziri o roads okorokwa ng'a Omwenga John. na omodirector o roads, omosike Josephat Oruru, oyio ore ase egasi bono iga naende obete nominated koba omo chief officer. Ndare gose mbanyore gokwana gokonya ase gete tobwate one or two emergencies. Ase bono iga, toganyete procurement ya nse. Ime mono mwanche omorigo noigwete na twanarete gokwanana ne ward ye Rigoma eyio egotoka ase ebunge ya Kitutu Masaba, ecounty ya Nyamira ekero tore nomweshimiwa Nyambega Nyambega Gisesa ekero twanarete gokwanera amang'ana amange igoro ye ward eyio. Toerere ototebirie amang'ana ya amache ng'aki aroberete ototebirie amang'ana ya afya gose obochenu ng'aki aroberete chinyagitari Boigo twakwanire amang'ana ye chipara, naki nere aroberete. Nigo bono tiga tomoe ribaga agenderere gokwana, korende genderera gotoma ochumbe yao goetera ase ensemo eyio, gose enamba eyio ere ase escreen ya igoro abwo. Boigo nabo gotoma goetera ase ensemo y'emitandao, Facebook, tonyore Ndisi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndisi TV News. Tiga toraika naende aratotebie igoro ng'aki aroberetie amasomo ande ase amasomo aria a ECD, ng'aki aroberetie abarimu mbaisaine ase eward yaye ye rigoma, Ebirasi bi'esidi mbiagachire ase emiaka eye y'amagega, gose naende ng'aki arobereti. Ng'aki orobereti ase ensemo eye y'amasomo aya y'ebirasi bia ECD gisesa? In the last 10 years, ase emiaka ikomi, ebirasi bia ECD biarosigwe rigo mogoria ebire ase chisukuru bire chioka. So meaning ntobwate chisukuru public 24. Bono noche na emiaka ere enga Chitabwati. emiaka ere enga yare koira omoyo goagacha ebirasi bia chisukuru 24. Could have taken at least 12 years with the rate yaberwe in the last 10 years or even more. Egento twakonyeka number one, omosike omogavana Nyaribo, natwe omowaziri o road o education and vocational training. Omowaziri oyo atwa yakorwa Rigoma ward, akorokwa omosike Kennedy Angwenyi, konyora eprincipal iga aria Sereng'i, bono nere ochete. Igo nindengerereti ng'a gochia motwe ntotware more development yokorosia ebirasi bia ECD. Namba ibere, issue ya abalimu ba ECD, twarabwatire egento eke sana, rero ng'a nkoruga iga nkwana tore Nyamira, tonyorane ng'a aba MCA elected, gokwanera amang'ana ya abalimu, gose totaete amarube a permanent and pensionable, ya abalimu ba ECD asoke norero. So that banyore mbanyora batano mbanyora ikomi rigoma nagotebi mbwate 24 public schools chibwate ECD facilities Abarimu mbanyora baisano. abarimu bare ororo lakini chicontract nchera they are no permanent and pensionable teachers etotaete mbaba ne chisukuru isano gose sita gose na ikomi lakini korwa rituko ria rero bararikerwe ama baria bara baranyore amarube cause is a process konya ekorete ki egendererete. Eng'ana eye Abare ya boiso. amang'ana yabo yaborokia ba ECD abereki okwanera ase ekaunti ya Nyamira buna ebagoika ba abande bande batigwe egasi buna abwo naye bono omo MCA korwa Rigoma ward. Naki gochia kwenekera noe nibari bakorwa ase Rigoma ward nkoba bare safeguarded ase emeremo yabo ya kera rituko abarimu gisese. Nimbwate full trust ase service board ya Nyamira, ULED na omosio Ann Mwasi, na omochairman Kereri, naende nimbwate full trust ase ecommittee ya education, ULED na omosike Thomas Vincent Benecha, okorwa aria ensemo ya Kiabonyoru. Naende ng'a nagotebia rituko ria rero, omosike Benecha natorangerie emeeting gokwanera ebinto bia ECD. Igo totagete tokwanere eriogi erimo, we give abanto ba Nyamira One voice igoro y'egento gia ECD through the blessings ne chi'omogavana. Toigwane ng'a ere iga etogosika gochia arari, gochia motwe. Ekero abakoegwa permanent and pensionable baerwe, nabo oranyore upungufu gete netoka esori ya budget nini na nini. Naende omosike omogavana arore through the education committee ase able leadership ya omosike Beneche, echairman yaito bwa education committee, torore naki ba ng'a abanto mbare baragwe econtract bagenderere. But those things have to happen this week. Eh. Ekero korire chiwodi chinde chi'isiko gotiga ekaunti ya Nyamira na Kisii, nkomanchi korora buna ebirasi bi'esiri mbiagachire ase chikaunti chinde, chibunge chinde gose chiwodi chinde biagachire buya. Inki ekoirera ase ekaunti yaito ya Nyamira nonya ne rigoma ward totatware ebirasi buna biria tokorora ase chinsemo chi'isiko? Ng'a nakoeleza abaheshimiwa twabwate assembly yaeta, tibabwate borori, tiga ntumie oborori, vision. Gose ntebe exposure, exposure timanyeti naki yarokwa ase Exposure, ngorire tore. Eh. ase ekegusii. So they actually they did not value education omwana ominto. They had zero value for education. That's the reason why nonye ne chibursary chiarenge chia delay, chischolarship nchiacha gocha the last year in 10 years, ebinto ebio bionsi bia delay cause they had no trust, they had no faith, they had yaani Egento kiabo tikiarenge ng'a abana basome, egento kiang'a ng'a naki inche tiga ng'ende nyore kende mbeke ki? Mobuko ne neagacha. If they had that vision eyio ndoche bono ase aba MCA tobwate bono iga, then anga bono enyamira etoratambe ebinto bia Bono gosoma. chibasari ero rende gise ase abanto bareme na chikaunti eward buna eyao. Because nonye inche nkorunda egesima ward nere ejirani aria, abanto batete ng'a nonye chibasari chiare koenanwa kemanyano, yaani omonto one buna nakomaete abairi nini, naye nabo ogochi gokora bogisesa gose abanto tiga bakwene nabo naye ogochi gochi go eba echigochi koenana yaani na omonto abwa Brian naende buna omonto abwate omochando ng'ani. Ewiki eye iga I think mambia, gose on Wednesday morning, Ngokostinda egento nkoroka ng'a Rigoma Ward Development Committee. Egasi ya development committee eye, nokorigereria needs chia abanto be rigoma, one of them is bursaries. During my campaign period nateba iga very simple, if I'm getting 1000 or even 3000 forms, ngochibaka per location. Elocation ya Nyangoba, East Kitutu, West Kitutu na Keroka Township, I have four locations. Ekero nachibagire per location, ng'a na abanto ba Nyangoba bamanye chiform chiaito chire 500. Bende baikaranse ebarasa, batebe chiform chire 500, abanto bakonyora gose abanto banyore gose mia tano. Barabwo boka ba identify abanto bakonyora. Inche nga omo MC ntagete go interfere na eprocess eywo. We have an education committee ere Nyamira, ntobwate omowaziri, ntobwate omo chief officer ogocha ororo omosike Mercy Mutanya, if she is vetted and approved, ba in a competitive and open and transparent way. Naende nagotebia supporters bane, naende nabatebirie egeka, naende ntagete mbairore rero, inche timbeti omo MCA kobakonya inwe mweka. Igo nabe omo MCA gokonya abanto bonsi be rigoma, abanto chintaka, batakanu, abanto batari kwenyara, Ababoraka. nebinto ekabi ababoraka bonsi pi. Eyio nere egasi nase ororo. And I want egasi ekorwe in an open and transparent way. And that's the reason why, engaki ye campaign, inche timpromiseti monto gasi nonya oyomo. Kwarorire? Topromise igo omonto ogocha gosaba gasi. Ah, onde tari napromiseti egasi. Namba ibere, timpromiseti development ngiange gocha gokorera abanto. Nabatebetie ng'a naki, tiga torabwaterana, torarusie oyore getii. Ekero twarusia oyore getii, tomanye goikaransa emesa, kira omo polling station, kira region, and the development needs inki batagete gekorwe. Eywo bono toikaranse noo toikere bono iga. Komanya nki gekorete ki, getakere, gekorwe gochia motwe. Ane nendire omanyete obisi ndire korora nobwate obisi ye ward nere ororo ekiagera ndire tokoreta twanyora na ward teiyo obisi teiyo omonto nkai okonyora omo MCA buna Kisesa ng'aki nobwate obisi Kisesa? Nimbwate obisi ibere, inche naigorire chiobisi ibere, naigora obisi. Echiarenge oo gose echi bono kwaigora? Echiarenge oo? Riswali kwambori nari ngoiranerie, kwambori ng'a naki chiobisi nchire ororo, nagotebirie ng'a naki, nimbwate chiobisi ibere, nimbwate obisi eyemo rigoma. Aria ase ofisi y'omo DO ere, gose omo DCC are rigoma, nakwana na national government, bakang'a espace. Bakantebia omogambi, twakoire this space for an office. Nabeka omonto ogokora ororo egasi. Bakobwatana na abokero na abosiza, na abanto bande mobe na iga aria, momura okong'a Dennis ochete university obwate edegree, taranyora gasi buya, agateba rende ekero nde ngaga iga tatonya gokonyana na abanto baminto. There is an office. I also have an office. Ere Keroka etown naende people can visit they are open 24 hours okay tari 24 hours they are open at least 12 to 14 hours ng'a ya Keroka at least Daytime, mhm. ya Keroka ero ngosabu tore abanto mpaka 9 10 nonya chia botuko so ere Keroka ne etown ere Keroka iga aria echiro yagachwa ne ecounty assembly ya Nyamira Mbono completion words, completion words chi works chigendererete but you are using the office. Ere kero okagaria korende nare inche mbeke internet ororo so that abanto bare around banya gotumia nonya wifi ya bosa yanya gosika and I'm planning to do that within the course of the week. So I have two operation offices. Eh, naende abanto be rigoma nabo bagocha anytime ekoigorwa korwa 7 yasiekwa saa mbili ya botuko. Igo mo igo abanto ekero baikire aro nabagotiga differences chiabo gose ebinto biabo bitakeri ngocha ori kwabirigereria bionsi. Gose Ee, nimbwate omo office manager, nimbwate abanto bagokora ofisi, ebinto ebi bionsi nintaba ororo, cause also ntagete gokoro koro gokora obogambi, ng'a tari lazima obe present omanye omanye koba functional. Nimbwate abanto bare office and am coordinating also very well, na abanto ba county government, omo ward admin one akorokwa omo Gilbert Momanyi, na omo sub county admin akorokwa ng'a Simwamu. So am also coordinating with them, kobakonya ase Korende that's fair so that the political class na the implementers bakore egasi amo. Eh. Eh, bono igo totagete gokora korwa ase ensemo ya chisemi gose ase ntoroche na ah, amang'ana a CDF nabwate riberera ake buna abachumbe mbairaneriwu eh, gose rigocha koba bere ebe Ward Development Fund. Eh, nainwe na- ninsemeretie nainwe na aba MC motagete chiche ase ensemo yaino ere moche eh, CDF njakonya sana ase ensemo ya gokonya chisukuru. Aye buna oroche na CDF eye eche ase more buna Ward Development Fund nekonye koimokia ebirengo bi'amasomo ase buna eward yabeire igo? CDF is very important naende omwempi bila CDF gwa kwaruinire ebinto ebinge korwa ase gwasareire omwempi oyio ebinto ebinge. Obase korora naende naki ngosupport omosike William Ruto, naende nkonya gotebia inde abanto ng'a echama yane ya United Progressive Alliance UPA, eywo ase omosike Amos Nyaribare party leader, omospeaker Nyamira intwe tobwate, omodeputy speaker intwe tobwate, majority Nyamira intwe tobwate, Ni majority. bionsi na Kisii intwe tobwate bionsi except omajority obo majority leader bionsi intwe tobwate UPA. Intwe ng'a echama yaito igo toko work na omosike korwa ng'a William Ruto, riye president yaito. Naende on top of that ekero omosike Ruto atebire ng'a ngoirania are CDF echere ababunge, tiga ababunge batware CDF. Na intwe ng'a aba MCA, intwe ngo push tore to registrate totware a ward development kitty gose fund eh, nari torakonye abanto baito egasi. Ekero ntaete gokora korwa ase amasomo, evision yao ase omo omorigoma bono Naki ere ase amasomo, ekiagera abana ngoika bare badrop esukuru, abande basoa ebinto binde, naki obwate evision yao ase amasomo nonye masomo tari full developed gocha ase ecounty? Number one, igo ntagete ng'a ensure ng'a abaria ba ECD barikire permanent and pensionable ase chisukuru chiaito, maybe chionsi gose most of them. Number two, I'm supporting education, so ninche ninsomete ake igo, Ninsomerete richiko na obo naki bono obo obogokona ateba economics, financial economics gose nobokona ase Amang'ana ekegusii economy eye. Aba economics eh. Okorigi uchumi ense. Juzi naenda ntwaenda ntwarwa esukuru ya Kirira tokagenda esukuru ya Nyanchonori kolearn gokora benchmarking. Igo ntagete at least chisukuru isano chia Rigoma ward ase amang'ana a KCPE. Chibe top ten in Nyamira county. Bono iga we are very proud togoteba ntobwate chisukuru ibere chikoba top ten in Nyamira county. Esukuru ya Nyanchonori na esukuru ya Metamaywa. Ntagete tomente chibeire nga? Isano. Isano. Within 2 years. Naende Ase Nyamira county. Nenyarekane. Eeh, within 2 years. And we are not going to learn. If tari ebinto tokorwa gose nya bo rigoma tochi kolearn korwa gose Kisii county gose Laikipia yaya. Igo chisukuru ng'aki eria twenda kolearn korwa arari Nyanchonori. Sukuru ende chiaye kolearn korwa are korwa Metamaywa. We are doing very good very well bono iga in in Botana and within 2 years ndete kora ki that education standard chimprove ase primary. And these are private in initiatives eh, chitari koba supported na ne county government eh. Tomanye gocha amang'ana ya secondary, we have about seven schools. Naro ninkwane na omojumbe, nere manye nsukuru ki atagete kora boost. We we've had very good performance korwa esukuru yaria yabe, nonye yaira na nsake, mong'oni nere nsake, biticha ya improve yaira abana university. Nyatieko for the first time in history, eh, through the leadership omogaka Nyamoto na abanto bande esukuru ya Nyatieko, mwalimu Getenge na abanto bande, for the first time in history, Nyatieko yaira abanafunzi e university. Buya kabisa. Eh, eh, tomanye gocha rioma nga yaraire babere toyerete omomura okabere omosecretary one okorokwa Abraham na abande twende Metamaywa. So you also want to come together pamoja na omojumbe. Naende omojumbe nakwane egento gete kere very important. It does not make sense konya kogorera chisukuru chibasi when there is no I'll tell you for example mwana ominto if you go to Viticha secondary which has a bus nonya narenge reka twakogorwa ebus eye ya 9 million lakini nacha korigereria ebinto ebi ebus is 7 to 9 million but the school tebwati mache abanafunzi igo bakorwa esukuru baenda roche riomoro Gesimera ngera abadre na. Eh, egesima is about 2 million 2 million kwarorire infrastructure chidom so e approach omosike egesero nere abekire na engiya that for the first time tiga totige korengereria amang'ana ya chibus kwanza torore na chisukuru enchera omosike ndindi nyoro akorire iga aria kiaru let's first equip the schools nonya ekero ogosoa esukuru let every school probably chisukuru echi tobwate chionsi chire esukuru ekebwate egesima nkorende ebowl esukuru ebwate reliable water riabe naende ebwate amache na rigoma nere omosike matiang'i mbaerentete egesima oro although is in although is in in Gachuba ward rigoma secondary lakini abanafunzi abange mbare bakorwa rigoma ase eward yane let's equip these schools for the next 5 years maybe after twakore go equip bono ntobasa korangereria chibasi cause ebasi ya Biticha na ebasi yaria yabe can be used by all the schools within arari within rigoma Mbuya mono. Eh. Simeon Mokaya agoteana mbuya mono mheshimiwa oyo nkorusia ensemo chia Keroka agoteana nigo bakwete amagoro. Gaki imokererie rigoma igoro, ekiagera na nigo yakonyora yachakire gosiererigwa. Mbuya mono insimio korwa chinsemo chiri chia keroka. Beatrice Mokaya agoteba na mbuya mono omweshimiwa ase ogoika ase estudio, nigo nkobwatete buya korwa chinsemo chia keroka nainche nigo nsemereti buna chinyagitari chiaito nchichikoimokereria igoro ekiagera obokoreri mbwaba inse ase emiaka emenge ntosemereti na gisesa Nere netaya. Netaya mbuya mono Beatrice ase kwenderia chisemi chino nchiroche iga ekero nagochitoma ngochisoma ande. Torende ase ensemo ya agriculture ne chichiro, ng'aki ochiplanete chirochio ekiagera omogusii omanyete nere ngoika are oborie egetonga gochia echiro, kerokio rigoma chichiro nchiroo gose mbabwati ekiagera nonya ne tax ekorwa. Rigoma, egento narokia urban centers eh, ndobwate rigoma etown. Egebwate street lights egoparete almost mpaka ekero abanto bamoire gochinka konya nchirimete, lakini bamakini na abande mbachete bakarora ng'a naende chiokire rigoma etown. Ntotwate met mochenwa, why we need to open a market before chikura, nakwanete na omogavana on the need ya okoa mochenwa emarket day, which they agreed. Bono ogocha ko announce ne rituko agocha gotara gocha ororo. Etown ya Keroka twatemire koyebanga omwana ominto. Mpaka ngogotebi for for the first time naende Kisii county korwa omosike embande omosike oichuni ward mbore tore eboda mbachete gokora benchmarking eside ya rigoma ya Keroka naki twamanagire koemanage open drainage na ebinto binde. I know there are issues like tobwate ewashroom ya abang'ina iga aria echiro amaiga ase ekina kere but naende nkonyorana ntore na abanto ba Keroka ko organize emarket ya Keroka naende with the time eche etware structures chire ororo. Egrant nkere togo chase gekorokwa ng'a gia urban slums improvement. Omosike Wasu, University Academic Staff Union, omo vice chairman omo Doctor Cyrus Ombati, nang'akire esimi over the same. Ogo upgrade kera gochia municipality na okorigia that grant. Naende nakwana abanto ba planning one ecounty omosike Nyariki na Evelyn aba bagokora ecounty government ase planning enidi okochase egrant ekio. Igo ebinto mbire tokonya gopush so that tonyore funds for emarket ya Keroka. Ase kwerende bono ase ande naro okonyora abanto bakoonia ebinto marogoba iga maybe birongo ya rogoro, oende iga aria mong'oni, oende maybe tari ange mono oende riabe, nabo what you can do maybe nokobaroseria just some small alongside the kiosks chie chibwate eshade ase bakooneria. But we are thinking about upgrading Keroka ebe municipality and the process has already started. Mbuya kabisa omwanchi moriri Elikana Nyachae ndoche ninkoroche iga kemimo kemimotangi na ninkorocha Debra Ondieki nere agote ano are ime y'omorwire mono ekero ndoche moenderete gotobwatia ase enchera kabisa abange bagoko bagobongesa bagoteba ng'a mbuya gwachakire emeroberi buya naende bagoteba ng'a nkogoikera bare unlike y'abachumbe bande barure ororo bagoteba ng'a gisese nkomoikera tore mbuya mono Debra Ekero mwenderete gokwana iga, ekero tore chinde totigarete chidakika chinke saa twanyorwa ake, naende anki kande lakini ntotigare chidakika ang'e ikomi tokore omoroberi oyo. Naki oroberetie abasae ase abasae ng'aki oro obarobereretie empowerment ya youths ase eward ye Rigoma Sese? Number one, Ebijana bia rigoma na asande, we also have plans for them eh? Through promote what I call as a digital economy. Ng'a nakoelezire, ofisi yane nebwate space. I'm putting wifi kororo this week. Wifi iga nayeputire, these young people will benefit from that facility. And if I get a donor, I'll set for them an ICT center. Ase bakwe bakonya kwegerwa korwa. Ntarenda Nairobi I think on Thursday, narangeretie chi polytechnic chi manager chionsi pi. Obwo Embaro was there, oyo Biticha was there, oyo Kiwanda was there, oyo Omong'oni agatoma apologies tarenge ororo. We have about we have four, three, four, ne ya Biticha narenge ororo. We have five polytechnics within Rigomba ward. Kira Emana ya polytechnic aganta infacility ki babwate naende eshida ki ki babwate. Mbaro bakangeleza mbabwate mechanics, mbabwate ICT, mbabwate tailor but they don't have students. Ase ande nabo batabwati abalimu. So nkabategerera what we need ne efocus tonya gotwara. Naende ntobwate institute aria Mong'oni, eywo ngochia kogamba na omojumbe. Igo nabarangeretie bakang'eleza these are the problems totwate ngachirika nse. Naende ekero nachirigete nse ngochinde gochibwatia. Because you want ebijana biaito ng'a amaso nario bitraini in terms of sports. Omoiseke nare okorwa ng'a Duke Morimbocho, okorwa iga aria Nyangoba. Namoa appoint atenene amang'ana a sport within eward ya Rigoma, babwate eclub ekorwa ng'a Global Connections FC. Through that, nkorora tore eleague nere togokora konya mashinani barenge di barenge divided, eleague eywo nkwerere this Saturday, nerwete inche ng'ende ororo, morore naki nkobabeka amo, tobe to promote football. During campaigns, we have one volleyball team, ere iga aria babokinyourie gotoka aria mocheno igoro, mbarositie egetii, naboete emepira ebere engaki ya ecampaign, nabo ntagete korora naki togo togosupport volleyball. There are other activities. Like bikoreta young people amo naende biaba entertain naende banyora some money korwa ororo pool. Igoro botuko after egame ya Man U na West Ham Na West Ham, mhm. ya West Ham nanyorete omosike Machini oywo ore the main owner bwa ebiasara within the ward naende narigetie omosike Kanda. We also want to do a pool tournament for the young people in in December. Naende ase oria omanyete world cup nkwansa ere in November, I want to call abanto bonsi babwate chividio torore which is the best way I can be able to subsidize for these young people ba banya korora embombe ere ende ya world cup nainche ninyanchete across Twanyete across the igosori. world eh. Ntwakwanete na omochifu senior chief Ndege igoro ya the need yogotwara sports day ya rigoma aka suggest you can do something kebwate athletics na football ase bocharia so we are all considering those options torore naki toko engage toko engage young people and also want to engage to encourage young people to go online batige amatusi omanyete vijana ekero bare online okonya gotumeka na abanasiasa banya korama gisesa banya korama gose banya korama gose na omonto onde ba reduce ebio. They use the energy in a positive way. Omosike naro okwanete ekero Ruto babwate egento gia Google, omosike orwa ng'a Mutembei, nimaete Mutembei TV. Ere atebete ng'a if you are a young person, kobwate passion gose tailoring, rosi beka chivideo chionsi chia tailoring, ng'a masonry kora ekio, you learn from there. Kwarorire? So that these young people, to direct gose ba direct energy gochia ase ebinto bire productive birakore ki? Birakonye. Cause chigasi bono iga they are very few. Eh, but ekero ore online ng'a bono obwate aga studio kago iga online gose eshow ya online, nabo ogosoa okonyora youtube, kwanya You can komenta learn onya something. onya onya kwana egento korwa ororo. Bono Mheshimiwa Kisesa twakwanire amang'ana aya amange anene ebinde ntokwaneti ase aria biri bikogenda eye ntiori twakwana. Bono emiaka, naende ekero tonyorane naende tokwane ekero bire practical eye bono, ng'aki abanto be rigoma barasemerwe na ebinto ebi gwakwanire bionsi kera ng'a ntiori ntokoreti practical, naki barakore emiaka etano basemerwe naye agisesa nachi gotokonya emiaka etano ere bosio ase rigoma bono. Ebinto nakwanire iga iga, egento tikio ya theory nakwanire. Spoke about practical, what is on the ground. Kwarorire? Egento tikio natebire ng'a ngochi ko invent, there's nothing I'm going to invent. I'm just innovating on what is already there. And putting, ekero ngokwana amache a Nyanchonore I've gone to the village if you see my videos. Ekero ngokwana igoro ya chipara I've been there. Chinyagitari nonye nagotebia nonye nchi ntarakora ki? Ntaraika. Ekero ngokwana igoro ya youth I've held meetings nabarabwo. Actually these are things which are already moving. So there's no There's no theory. These are These- these- these are- these are- Bono tiga abanto basemere na emiaka etano ebinto Ebi nebinto bimubetie ase eground bigenderete ase eground and I've told you like omonto ng'anche ekero amasomo aria natwarire amake egento ekorwa ng'a planning should take like 60 to 80 percent of your time and I've been planning since chikura mpaka bono iga meetings boardroom Calling officials inche toikaranse shida ki ere ororo bang'eleza naki torakore eke ngai toranyore ebudget korwa bono twansi goika estage ya execution ya ebinto ebi komove gochia motwe because it's not theory these are practical things. Practicals. Eh, county ya Nyamira nkoikere yarabe map buna aba ndire executive eko yaraba na eriche erichimo eri yara executive ndire ekoramina na county assembly yairire obokoreri mbokoba buya. Inwe buna aba MCA mwasoete bono Naki morache mokore emeremo na executive, erinde obokoreri bobe ase ecounty ya Nyamira, nonya nase eward yao ere. Egento egetang'ani omwana ominto, ngosaba omosike deputy governor Doctor James Gesami, ache emesa, aikaranse na omosike his excellency Governor Amos Nyaribo. We can have only one govern, one governor at that time. There is no division of roles. Chiri chiri stated in the constitution. If the constitution ng'a yatebire ng'a nache studio yago, Eh, ng'a naye Brighton okomboria amaswali tingwansa gokoboria. Kwarorire? So that to avoid this perceived conflict eyio etaiyo mono, ng'a intwe assembly through omospeaker oito omosike Enock Okello, through my majority leader. Omosike okorokwa ng'a Elijah Osiemo, na inche omokonyi orenge e majority whip Gisesa, e minority leader yane omosike Minda Riech, e minority whip omosike Nyangana korwa aria bomwagamo, intwe ntwerwete and we are ready go support a development agenda ye county government ya Nyamira without conflict. Oranyora. Lakini gokora igo, goika nere otware reciprocity na mutual respect. Rende togoteba ng'a naki, ng'a intwe abaraini intwe ntochorire, ntotebe ekegorekani, omogavana, eke tigekoba, kwarorire, toikaranse emesa, toigwana twasika gochia motwe. Oranyora rende executive nere bono yangire goikaransa emesa buna inwe aba MCA b'ebunge gose b'ecounty ya Nyamira naki morakore? Moraende bono. So far, intwe executive teranga gocha emesa. Eh. Mbuya more. So far we are moving on okay, naende naki togotebia omogavana, na intwe ekero ng'a abajumbe twachire emesa ase ore, twagotebia ntotebe eke na eke na eke na eke, naye totebie naki otagete. So tokorwa eroom eywo eyemo, tomuvete tore ki? Tore egento ekemo. Eh bono. Mbuya kabisa, nkaete producer nabo eratomente chidakika isano, karanche nabo togosuka ake ekero chia chiaerire, ekero bono togendererete gisesa ecounty ya Nyamira, ndiye komachi kororekana buna ekwebwa. Yamachia gokwana Kisii yaba yaba buna nere egodomain bono mpaka abanto bebana Nyamira nere ororo nonya inche Nyamira abwo nkorwa ki yamachia kweba yamachia kweba. Naki torakore egento eke kerwo kemanyekane na yaya rigoma ward nere Nyamira naende yasoseirie yaikire iga. Naki nakoeleza number one egento totagete tokore, totagete tochengie erieta and we will push that agenda. We want Kisii ere ko Kisii North gose Kisii South, Nyamira ere ko Kisii South gose Kisii North. Inwe twensi tore aba Kisii tore, so that koruzi kutoa hiyo kasumba kwa ini ndogo kwa ingine. Naende the fact is and I'll state iga iga, Nyamira county has been better organized than Kisii county. Egento Kisii ere buya mpiari. Egento ekio tobe Let me ask you, let me tell you. How long abanyagitari na workers ba Kisii batarakana? Nko complain bare naye mbarakana. Do you know for the last 10 years Nyamira County people have been paid every month for the last 10 years. Nonya ekero omwaka oria omosike may God rest his soul in peace John Nyagarama arenge oro people are being paid contractors do you know pending bills ya Nyamira is less than 45 million Ebinto Ekero naroche komanya bateba, Kisii. ebinto naroche bateba ng'a Kisii, ng'a omosike simbare koeleza ng'a, ng'a gose epara yaruga iga korwa gose emenyingo ekarwa naende yarikwa abanto baga they don't happen in Nyamira. Mbuya. In Nyamira there is no line for contractors finance goakana. Okay. Because once they've done the work, igo bagoakana. Igo bono Nyamira is much better, gose is better than Kisii. Very far. Very far. Igo mbetenderete. A difference is that because of the name Kisii, Kisii tends to attract more funding than Nyamira. Lakini akabesa karia gake ka ka Nyamira. Actually in Kisii County the ward officers be serikali almost around 7 ama 11 were in court over malpractices. In Nyamira we in the last 10 years we not even had even one. Igo Nyamira nyebange. Bono eshida egochaka ase abakiri onya koba onya gotwogerera. Mbuya kabisa. Ah, ntogo ngotwara tore abanto bari bare noborema gise ase disability. Barabwo ng'aki obabangerete nonya ne ward nonya ne county ya Nyamira ng'aki oroche barabwo ng'aki batakeire nabarabwo barendwe ekiagera nabarabwo mbaro. Disability is a big issue naende ase ekemanyererio kere is being handled by the national government but I feel that as elected leaders we've not done enough go advocate for abanto bare disabled eh. So naki nare kobori chiorganization chia abanto bare disabled ase Nyamira bache motwe. Ekero bachire motwe, totware ediscussion nabarabwo, torore naki torakonyane gochia motwe. Cause also feel ng'a omonto ore disabled nabwenerete akonywe mono ake, gose challenges babwate ne chinyinga ake. Igo nkobasaba in the course of time, tari naro mpaka bwate chikateli, gose enchera mbere bakoroka ng'a chikatero, Chikatero. mpaka bwate chikatero. Bono tokobasaba ng'a that bache bache with proper leadership, they engage the assembly through our omo speaker omosike Ken Okello or they engage the executive omosike his excellence Amos Nyaribo so that ba ekero ba engage bamanye gotoa direction naki tokobakonya gochia motwe. Eh, mbuya ndi ntorigetie gokora bono buna Nyamira enkima ah, tobwate chiconstituency inye eh, togatwara na ne chiward emerongo ebere taibo eh, inaki bono morache amo buna Nyamira mokwanere amo na eriogi erimo eh, apart from totebe rigoma rende mokwanere eriogi erimo buna abanyamira ah, ababunge bonsi omogavana omodeputy omospeaker amo nainwe mokwanere enchera eyemo yokogendereria Nyamira naende ng'o oratorete amo buna Nyamira. Of course, okore government can only be the governor because he's the senior most. In the last ababunge basoka mba mbaorogeti ng'a mbabwate differences na omogavana. Omobunge o kabere West Mugirango, na omobunge o kabere Borabu, Mosike Ben, omosike Kemosi, ngweng'usa barenge kando. Mosike Nyamoko oba in between, na omosike Shadrack. And I'm just happy to report that bono iga ababunge bare ororo they have shown no differences na omogavana including was there during ekero baetwe amasakara babwete chikura mpaka omoseneta agateba they are ready to work no omogavana. So I'm looking forward omogavana na omoseneta na omowomen rep korangeria ababunge bonsi barangerie omosike Nyamoko Barangerie omosike Steve Mogaka, barangerie omosike Gisairo, barangerie omosike Patrick Osero, na abajumbe bare elected 20, na abajumbe bare nominated kumi na mbili. Toikaranse emesa eyemo as leaders ba Nyamira, totebe this is what we want and this is where we want to move to. Ekero ngokora biribo ndakoboria omoyo na eward yao ye rigoma nibageke ne chiward chinde totebe Gesima, totebe Gachuba, Totebe ng'a ichuni echinde. Naki bono mogokora emeremo nababunge aba bande b'eward, totebe aba MCA bende b'eward, ekiagera ekero kwagacha enyagitari ya Keroka, nigo egokonya abanto b'echuni, ne chipara chinde, naki ogokorera nabarabwo emeremo? Ntobwate eforum y'abajumbe bonsi pi, na aba MCA babo Getutu. Aba MCA sita ase omosike obwaya koruga chibagoikaransa na omosike Nyameino. Actually nonya twatwara Mashujaa Day, nari inche na represent omosike Nyameino, omosike obwaya was there, we already working twensi pi. Now the omosike oichuni ward empande, yacha go benchmark rigoma korora naki ebinto bi Naki naki eside ya Nyamira, we've been able to deal na issues chia garbage, drainage na we are planning the town eh. So we are working together, I spoke to him over the phone, totari ntonyore ntoikaranse. And we want this development ekune kira omonto. Cause ng'a bono enyagitari ya Siara, edispensary iga ere ase eboda. Actually Siara, orobago rwa Siara, igo rore Gesima na Gachuba ward. On both ase actually obwatete rigoma, egatwara Gesima na Gachuba, the fence enyagitari. So there is need of collaboration omosike Nyamina, na omosike Obwaya. Enyagitari ya Keroka. Iga ebwatete Ichuni ward, na Keroka, na korwa igoro egatwara Nyasiongo ward. Goika mobwaterane. Igo bono igo tobwaterane. Mbuya mono gisese ekero bono ntagete oru ring'ana riao ri'omweri gochia ase omwanchi moria ekero origeretie ekamera eye oru obosemia bwao bw'omweri naki erio ogwenerete gochia gokora ase eward yao ye rigoma na nabo ototebie ng'a erigo erigoma ng'aki otagete ebe ase emiaka etano ebe ase ogosaseri gose ng'aki orobereti ekero ogokorera ase ekamera eye. Abanchwa ba Ndizi TV na abanto be rigoma na abagusii mwensi pi ase moigwete, evision yaito ya Rigoma ward nokoyechange koba what I can call a digital ward. Naende eward ere modern, ere ego advance ebinto bia more of young people. Incorporate na development. Igo ntaete buya buya after 2 years we can do a scorecard after 2 years. Ebinto ebi bionsi natebire togokora ntwe totiki totebe eke nkiabete eke tikebeti eke tikebeti. And this is the reason if 2 years will have failed go initiate then there will be no sense yokobikora in the last 3 years. Igo nabo nindoche naende ninsemereti ng'a ase emiaka ebere ere motwe ntokore egento twatete gokora abananchi bamanye gotomakera. Mbuya mono, mbuya mono Evelyn, Evelyn Nyaboki ninkoroche gwatoma SMS yao, Mary, Mary Esther naye ninkoroche mwatoma chiSMS chiaino, Alpha Mokaya, abange mwatoma chiSMS chiaino, esari y'ebiro naki ntachisomera korende narore na mwakwanire amange igoro y'obokoreri bwe rigoma ward ekero twarenge nomo MCA gose omweshimiwa Korwa ase ensemo ye rigoma ward, gisese ekero eresire na narari arenge tochia gokora ase rigoma ward. Twagokire mbuya mono ekero gwachora korwa NDC TV nere obwansu omogusii, naende nachache ntwanyorwa ake ase ogochaka esari y'ebiro igwete naenda omanyete naro oranyore nare koraba ange eward ya kama egocha tari konyetiga igo, igo naende rero ne rituko ria jumatatu ekero chiofisi chikoigorwa twagokire mbuya mono ekero kwere ribaga riao riabeene nakobwatia omoroberio twakwana esiasa na amagenderero naende ekero twamorekera eward ye rigoma. Ne county ya Nyamira ekero atagete Nyamira bono nero nesasereti kobua chicounty chinde Kobua Kisii. Kobua Kisii igo ntotokwane aye gochia gose mbuya mono mwanche morere genda kobwatia Ndizi TV nero gwansa omogusii nigo oyo orenge magega ye camera ne studio eria ende kwana buna amariogi ne ebicha ne chibicha agochira ase enchera ya bene John Kibati ekero babwaterana na Joshua Outa na inche nigo twagotenena na Sarah Nyarangi Ontita ase omoroberio bw'ensa ake togokoreta kera rituko ria Jumatatu goika Ijumaa eriane buna botambe Brighton Makori. Buya kabisa.